Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа», сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Хәылбзиақәа. Маи 14 рзы 71 шықәса ҵит Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи. Сынтәа фышықәсоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада имшира дрылагыламкәа ижәлар иазгәарҭоижьҭеи. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа, еиҳа-еиҳа иаҳзааигәахоит зхы иақәиҭу аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылаҩ ихаҿсахьа. Иҳацуп уи идоуҳа мчхара, имширагьы наӡаӡа имилаҭтә ныҳәаны иҟазаауеит ҳажәлар рҭоурых аҿы. Уи, хымԥада, изырҵабыргуа акы акәны иҟалеит аԥсуа жәлар рҵеи лаша игәаларшәара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо азгәаҭара. Маи 14 рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада анышә дахьамадоу Ешыратәи аҳаҭгәын ашҟа инеины Владислав Григори-иԥа дыргәаладыршәон хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭа. Зыԥсҭазаара зегь зыԥсадгьыл изыуа ажәлар рхақәиҭра иазызкыз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имшира аҽны, иара иуасиаҭ аҿы ииҳәахьаз инақәыршәаны анышә дахьамадоу иқыҭа гәакьа Ешыра игылоу абаҟахьы шьыжьнаҵы ишнеиц инеиуан ауаа. Аҳәынҭқарра анапхгара, аҵарауаа, ҳдиаспора ахаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа ашәҭқәа шьҭаҵаны минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылон жәлар рԥыза игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц азы. Иҿыцу саргьы сҳәом, Владислав Аԥсны аҳәынҭқарра шьақәзыргылаз иоуп, уи ажәала зегь ҳәоуп, ҳара ҳазегьы иаҳгәалашәоит уи аамҭа, иаҳгәалашәоит иара иҟаиҵоз ажәлар рзыҳәан, Аԥсны ахақәиҭра азыҳәан. Са убас анасыԥ сыман, Владислав аус ицызуан актәи апарламент аҿы, избон имҩаԥгашьа, ихымҩаԥгашьа, избон игәеисшьа, уи хашҭра амаӡам. Сгәы иаанагоит, убри амҩа ҳаиҭаз иашаны ҳақәланы ҳцар, Аԥсны аҳәынҭқарра иӷәӷәаны иҳаргылоит. Иԥсы ҭаны иахьа дҳалагылазҭгьы, иара ихыҵуан 71 шықәса. Аԥсны иаҳа иуадаҩыз аамҭақәа рзы иара хымеигӡара ҟамҵакәа, Аԥсни аԥсуа жәлари ҭоурыхла иртәыз рыԥсадгьыли рбызшәеи ахьчара иазықәԥоз дрыԥхьагылеит. Владислав Григори-иԥа анаҩстәи иԥсҭазаара зегьы Аԥсны ахақәиҭра азаагара ҵакыс иаиуит. Владислав Арӡынба илшеит адунеи зегьы агәра дыргара, ажәлар маҷ-доуҳалеи рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабареи рыла ишыӷәӷәоу, урҭ иааишьа шрымам. Гәдоуҭа даақәгыланы, анацәа данразҵаауаз иҟаҳҵои, ҳаҷкәынцәа ҭахоит, ҳаибашьыр ҳаҷкәынцәа ҭахоит, ҳмеибашьыр ҳаԥсҭазаара ыӡӡоит анырҳәа. Ажәлар зегь гыланы ҳаибашьуеит, иҭахоит, иаанхогьы абзиара рбоит ҳәа. Убри адагьы иуҭаху, егьи ажәыларақәа аныҟаз, нас иҟаиҵаз жәдыруа, дырҿагыланы, шәымгьежьын, абааԥсқәа, аҷкәынцәа, ҳаԥсадгьыл ҳахьчароуп ҳәа, агәымшәаҩ иакәын, нас аҵараҩ ду, егьысгьы агәымшәаҩ. Владислав ихьӡ хашҭра ақәӡам, ԥсуак адунеи дықәнаҵ, иара еснагь ахақәиҭра дасимволзаауеит. Афырхаҵара ду аазырԥшыз, ҳаибашьцәа есҽны ирыцҭахоз Владислав Григори-иԥа Арӡынба дахьҿу аҭыԥ аҿы аинагылара уи аԥсуа хаҵа, аԥсуа жәлар зегьы ируалԥшьаны иҟоуп. Владислав Арӡынба сара сзыҳәан ари дфырхаҵоуп. Аӡәыр уиҿыԥшуазар ҳәа исазҵаауазар, раԥхьаӡа зыхьӡ сҳәо сара Владислав Григори-иԥа иоуп. Аԥхьаҟа убри аҩыза аԥхьагылаҩ дҳаур, ҳара ҳзыҳәан уи еиӷьу агәырӷьара ҟалаӡом. Иара аибашьраҿы аиааира злаҳгаз иара ибзоурала мацара акәзаргьы, аха зегь раԥхьа игылаз иара иакәын. Ара зегьы-зегьы ҳуалԥшьоуп есшықәса ааны абраҵәҟьа агылара. Аибашьра еилгеижьҭеи иҵеит ашықәсқәа. Аԥсны аҿиара амҩа иануп. Иахьа ҭынч ԥсҭазаара ҳауарц азы ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аԥҵараҿы Владислав Арӡынба илагала ахәашьара уадаҩуп. Аамҭа цацыԥхьаӡа иара иҟамзаара иацу ахьаа еиҳагьы иҿыцхоит. Владислав Арӡынба игәалашәара ҳахӡыӡаауанаҵы ашәарҭара иҭагылом Аԥсны аԥеиԥш. Хашҭрагь рықәлаӡом аибашьраҿ Владислав ивыршьаауаз, иара дзыхӡыӡаауаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Елана Лашәриа, Саид Аиба, ҷыдала «Амчыбжь ахҭысқәа» рзы. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Ҳәарада, уажәтәи ҳдырраҭара тема хадас иамоу аԥсуа ҳәынҭқарра ҿыц ашьаҭаркҩы игәаларшәара иадҳәалоу хҭысқәа роуп. Уажәазы ишәыдаагалоит ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭысқәа. Амчыбжь ахҳәаа ҳазлырхиеит Ирина Арышԥҳа. Уи ашьҭахь дышәсырдыруеит ҳастудиа асас. 1941 шықәса инаркны 45 шықәсанӡа хацәнмырха аӷа иҿагылаз асовет ар ирылагылан Аԥснынтәи 55 нызқьҩык. Урҭ рахьтә 17 нызқьҩы 300-ҩык аибашьратә адәаҿы иҭахеит. Аԥснынтә 22-ҩык аибашьраҿы иаадырԥшыз агәымшәареи агәаӷьреи рзы Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵан. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аиааира ду амш рыдиныҳәалеит аибашьра аветеранцәеи Аԥсны жәлари. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз аиааира аҳаҭыр азы ҳреспублика араионқәеи ақыҭақәеи рҟны имҩаԥган еиуеиԥшым агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа. Смирно! Шагом марш! Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Товарищ генерал армии, парадный расчёт для прохождения торжественным маршем в честь 71-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне построен. Командующий парадом генерал-майор Цвижба. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ генерал! Поздравляю вас с 71-й годовщине Дня Победы! Ура! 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 Вольно! Шагом! Аиааира ду аҳаҭыр азы Москва еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа ирылахәын Москва инхо ҳџьынџьуаа, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнакцәа. Ҷыдала урҭ алахәын ԥсра зқәым аполк аколонна. Ҳџьынџьуаа рнапаҿы иркын аибашьра иалахәыз, иара убас иҭахаз рҭынхацәа рфотосахьақәа. Аԥсуа колонна ашҭа ҟаԥшь иқәсит. Маи 11 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит ашәахтәқәа рзы ауал зқәу рызҵаара аӡбара изкны. Аилацәажәара иалахәын аминистррақәеи аусҳәарҭақәеи рнапхгаҩцәа, иара убас Амилаҭтә банки Аԥсны ацәахырҭатә банки реиҳабацәеи. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ашәахтә ацәыӡара, азакәан ацәхьаҵра аӡәгьы азин шимам, ауал зегьы иршәалар шакәу. Рауль Ҳаџьымба азинхьчаратә усбарҭақәа рнапы ианиҵеит ҷыдала азҿлымҳара рырҭарц ашәахтә закәанԥҵара еилазго аусҭгылаҩцәа. Ари амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рассоциациа раԥхьатәи аконференциа. Абар шьҭа шықәсык ҵуеит иаԥҵоуижьҭеи ауаажәларратә хеилак аветеранцәа рассоциациа. Уи хықәкы хаданы иамоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҩныҵҟатәи аусбарҭа аусзуҩцәа ацхыраара рыҭара. Иахьазы ассоциациа иалоуп 200-ҩык инарзынаԥшуа аветеранцәа. Ауаажәларратә хеилак ахантәаҩы Аслан Дгебиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, шықәсык иалагӡан быжьҩык амилициа аветеранцәа ишрыҭаз ацхыраара. Иҳәеит, аринахысгьы уи аус ишацҵахо. Маи 12 рзы иҵит 99 шықәса Аԥсны жәлари Ҟабарда-Балкариа жәлари рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи. Жәлар рпоет аҳҭнықалақь аҟны игылоу ибаҟа амҵан ажәтәқәа шьҭаҵаны дыргәаладыршәеит Аԥсны анапхгара, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Баграт Уасил-иԥа алитературеи афольклори аҟазареи инарыцкны ауаажәларратә усура инапы алакын. Далырххьан СССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс. Иара дыруаӡәкын еицырдыруа аԥсуаа рышәҟәы знапы анызҵаз аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Баграт Шьынқәба Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатын. Иара убасгьы деиҭагаҩын. 2017 шықәса рзы Аԥсны иазгәарҭоит жәлар рпоет, ауаажәларратә усзуҩ Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба 100 шықәса ахыҵра. Абиуџьети акредит еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы апарламенттә еилакы аилатәараҿы ирылацәажәон Амилаҭтә банк абиуџьети 2015 шықәса рзы ареспубликатә биуџьети рынагӡашьа атәы. Амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа иазгәеиҭеит абанк ахашәала 2015 шықәса рзы 90 миллион мааҭ шышьақәнаргылаз. Уи 2014-тәи ашықәс арбагақәа раасҭа ҩынтә еиҳауп. Аилатәарахь иааԥхьаз афинансқәа рминистр Амра Қәаранӡиа лықәгылара ашьҭахь агәаҭаратә палата ахантәаҩы Роберт Аршба иҳәеит азакәан аҿы аиқәымшәарақәа шыҟоу. Уи ишалҵшәахаз абиуџьет аҟны иазгәаҭаз, аха иаланамгалаз 5 миллионк. Убри аан афинансқәа рминистр иазгәалҭеит азакәан аҿы аиқәымшәарақәа ыҟазар, урҭ шыриашалатәу. Амра Қәаранӡиа илҳәеит шақәшаҳаҭым агәаҭаратә палата афинансқәа рминистр аганахьала иҟоу агәынамӡаразы. Санкт-Петербургтәи азакәанԥҵаратә еизара ахаҭарнакцәа усуратә визитла Аԥсны иааны иҟан. Аделегациа иалаз идикылеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Уи асасцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы аусеицура ашьақәыргыларазы иҟарҵаз ажәалагалаз. Аделегациа иалоу азҿлымҳара аадырԥшит ҳтәыла аҳәынҭқарратә шьақәгылашьа еиуеиԥшым азҵаарақәа рахь. Маи 12 рзы Аҟәатәи ақалақьтә еизара ахаҭарнакцәеи Санкт-Петербург азакәанԥҵаратә еизара анапхгаҩцәа ԥхьаҟатәи агәҭакқәа рзы апротокол рнапы аҵарҩит. Ари адокумент шьақәыргылан ақалақьқәа рхаҭарнакцәа реиҿцәажәарақәа рылҵшәақәа рыла. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭон Аҟәеи Санкт-Петербурги рзакәанԥҵаратә мчрақәа аимадарақәа рыбжьаҵара аҵак ду шамоу, агәыӷрагьы аадырԥшуан аганқәа русеицура арҿиара аҩ-қалақьгьы шырзеиӷьхо азы. Аԥшәмацәеи асасцәеи ирыӡбеит аус адулара иалагарц, анаҩс рнапы аҵарҩырц ҩ-қалақьк рзакәанԥҵаратә еизарақәа рыбжьара аусеицуразы амеморандум. Уи иазԥхьагәанаҭоит акультуратәи, анаукатәи, аҵарадырратәи, атуристтәи уҳәа егьырҭ аусхкқәа рҟны аимадарақәа рыбжьаҵара. Ари амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит ахәыҷтәы неврологиа актуалтә зҵаатәқәа зыхьӡу, Урыстәылатәи аспециалистцәа злахәу анаука-практикатә конференциа. Аконференциа амҩаԥгара аԥшьыргеит агәыҳалалратә фонд Ашанеи Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни. Урҭ адгылара рырҭоит Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчарақәа рминистррақәа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аиҳабы иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аконференциақәа рымҩаԥгара даара акраҵанакуеит Аԥсны ДЦП ачымазара змоу ахәыҷқәа рызҵаарақәа рыӡбара аус аҿы. Уи инаҵшьны иазгәеиҭеит ари ачымазара змоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара Аԥсны шмаҷым, дара рганахьала рыҽшазыршәо ари ачымазара Аԥсны амҽхак зыҭбаахаз азҵаара аҭҵаара. Ихацыркуп есышықәсатәи аҭҵаарадырратә усумҭақәа рконкурс. Сынтәа уи иалахәуп 52-ҩык ахәыҷқәа ҳтәыла ашколқәа рҟынтә. Аконкурс мҩаԥысуеит ф-маҭәарк рыла. Аԥхьатәи амш аҽны аусумҭақәа рызкын аҭоурыхи афольклори. Аҭҵааратә усумҭақәа рконкурс ахә ршьоит аӡбаҩцәа. Урҭ аусумҭақәа рҵакада иацклаԥшуеит ахәыҷқәа рхымҩаԥгашьа, азҵаарақәа рҭак шыҟарҵо. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ринститут анаукатә усзуҩ Сима Дбар илҳәоит аицлабра ашкол хәыҷқәа аԥышәа ду шырнаҭо. Аҭҵааратә усумҭақәа рконкурс мҩаԥысуеит мчыбжьык, уи ахыркәшамҭаз еилкаахоит аиааира згаз. Дара зегьы аҵара министрра аҟынтә ирыҭахоит адипломқәеи аԥхьахәқәеи. Аҟәатәи астадион ҿыц Динамо аҿы ихыркәшоуп аргыларатә усура хадақәа. Уажәы аусурақәа мҩаԥысуеит аӡынашьҭыгақәа русура ашьақәыргыларазы. Уи азы иахәҭоу амыругақәа зегьы мчыбжьык аԥхьа иаагоуп. Урҭ Урыстәыла раахәареи Аԥсныҟа раагареи 3 миллионки 91 нызқь мааҭ рҿынӡа иартәеит. Аҟәа ашьапылампылазы адунеи ачемпионат амҩаԥгара аламҭалазы уи акәша-мыкәша амҩадуқәа, иара убас анџьныртә коммуникациақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Убри инамаданы Аҟәа ақалақь Ахадара ақалақь ауааԥсыра рахь адырра ҟарҵоит абазақәа рымҩаду аҟны аиҭашьақәыргыларатә усқәа шынарыгӡо ала маи 28-нӡа. Убри аҟнытә ишьақәыргылахоит атроллеибусқәа рныҟәара аамҭа. Иацҵоуп ахәыҷтәы неврологиа актуалра змоу азҵаарақәа ҳәа хьӡыс измоу анаука-практикатә конференциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылатәи аспециалистцәа ҳтәылаҿы имҩаԥыргеит агәаҭарақәа. Аԥышәа змоу аурыс ҳақьымцәа иҟарҵо абжьгарақәа аҭаацәа рзы акраҵанакуеит ҳәа азгәалҭеит ахәыҷтәы поликлиника аҳақьым хада Ада Абыхәба. Ахәыҷтәы ҳақьымцәа арахь раара алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчара рминистррақәеи агәыҳалалратә фонд Ашани афонд Аԥсни ирыбзоураны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла Тҟәарчал араион даҭааит. Атәыла ахадеи араион анапхгареи ауаажәлари реиԥылараҿы иалацәажәеит Тҟәарчал ақалақь ахаҿра арҽеира иадҳәалоу азҵаарақәа. Тҟәарчал араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Аида Чачхалиа лгәаанагарала, Арӡынба ихьыӡ зху амҩаду аиҭашьақәыргылара апроект ауаажәларраҿы ацәажәарақәа хылҿиааит, уаҟа аҵлақәа рыхҵәара ахьарбо инамадан. Аԥсны Ахада агәыӷра ааирԥшит Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра рыбзазашьа аиӷьтәразы хаҳара злоу аӡбамҭа адкылара рылшап ҳәа. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иаԥшьгарала имҩаԥысит абыргцәа рхеилак инарҭбаау аилатәара. Уи иалахәын атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, Очамчыра араион аҟынтәи иалху Жәлар Реизара адепутатцәа, араион актив. Абыргцәа рхеилак аусураҿы хадаратәла излацәажәоз ажәлар ракзаара азҵаара акәын. Уи инаҷыданы ирылацәажәон атәыла асоциал-економикатә ҭагылазаашьа, адемографиа, аԥсуа бызшәа, ареферендум амҩаԥгараз ишьҭыху азҵаара уҳәа аихьӡарақәеи апроблемақәеи жәпакы. Аилатәара ааиртит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Абыргцәа рхеилак аусура иахьшьалоу атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ажәлар реидкылареи ракзаареи рызҵаараҿы илшо зегь шыҟаиҵо. Иара убасгьы иазгәеиҭеит Аԥсны абыргцәа рхеилак аҩаӡара ашьҭыхра ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Маи 13 рзы Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы иӡырган адокументалтә фильм Владислав Арӡынба «Аиааира згаз идрама». Уи иаԥиҵеит аурыс режиссиор Сергеи Русаков. Иара убас акинофильм аԥҵара рхы аладырхәт Урыстәыла аҳәынҭқарратә кинофонди Аҟәа фильм акинокомпаниеи. Афильм инарҭбааны ахцәажәаразы ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит актиор, акиносахьа апродиусер Кьасоу Ҳагба. Бзиала шәаабеит, Кьасоу Золотински-иԥа. Бзиара жәбааит, бзиара шәымазеи. Ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа исҭахын, ҳазлацәажәараны иҟоу атема иазкны сколлега Наала Каҩԥҳа ланҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Бзиа. Адокументалтә фильм Владислав Арӡынба «Аиааира згаз идрама» аԥиҵеит аурыс режиссиор Сергеи Русаков. Ас еиԥш иҟоу акиносахьа аҭыхра аԥшьызгаз, насгьы асценари зҩыз Леонид Махкамов иоуп. Иара убас акинофильм аԥҵара рхы аладырхәит Урыстәыла аҳәынҭқарратә кинофонди акинокомпаниа Аҟәа фильми. Аԥсуа киностудиа ҿыц азы ари раԥхьатәи фильмуп, уи аус адырулон шықәсыки бжаки инарзынаԥшуа. Афильм авторцәа ирылшеит аинтерес зҵоу аҭоурыхтә материал аизгара, Аԥсни Урыстәылеи иналукааша аполитикатә усзуҩцәа Владислав Арӡынба ивагылаз рыҿцәажәара. Ари акинофильм аӡыргара иалахәын Аԥсны анапхгара, иҭахаз аибашьцәа ранацәа рхеилак, хыԥхьаӡара рацәала ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Иашаҵәҟьаны, ҳгәарԥшааит, ҳгәарԥшааит, ҳгәгьы шьҭнахит. Абыржәы аамҭа цацыԥхьаӡа иара иаҳаракыра иаҳагьы иӷәӷәахоит. Уи ари иҳазхәаԥшыз асахьагьы иунарбоит. Ну, Владислав Григори-иԥа иашаҵәҟьаны уи иӷәӷәара, ичҳара, иаҳаракыра ибзиаҵәҟьаны иаарԥшуп. Ари афильм тәым џьара иргаргьы, иаҳҳәап, егьырҭ атәылақәа рҿы иддырбар, ари ҳа ҳзыҳәан даара ихьӡуп. Владислав Арӡынба ари акинофильм аҿы даарԥшуп политикк иаҳасабала, иаарԥшуп уи иуаҩытәыҩсатә ҟазшьақәагьы, иуаажәлар реиқәырхаразы ихы дшамеигӡаз. Ари акиносахьа ӡыргахоит еиуеиԥшым аконкурсқәеи афестивальқәеи рҿы. Ахәаԥшцәа даара гәахәарыла ирыдыркылеит, еиуеиԥшым ацәаныррақәа рызцәырнагеит. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа расҳәоит Урыстәылатәи акино ҭызхыз. Избан акәзар, Аԥсны азыҳәан иаҳбақәоз ракәын, аха Аԥсны анҭыҵ азыҳәан, уимоу Урыстәыла анҭыҵгьы дзакә уаҩыз, аԥсуаа ирылшаз, Аԥсны ишьақәирхаз, абри аума аҵанакуеит ҳара ҳзыҳәан. Афильм аԥҵаҩцәа анаҩсгьы иазԥхьагәаҭаны ирымоуп еиуеиԥшым Аԥсны иадҳәалоу апроектқәа. Наала Каҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кьасоу Золотински-иԥа, ишԥаҟалеи раԥхьатәи ашьаҿақәа, раԥхьатәи аиҿцәажәарақәа, иара афильм аҭыхра ахаҭа аидеиа зтәыда? Раԥхьа нас абри аибашьра 10 шықәса раԥхьа дааит иара Аԥсны, абри Николаи Михайлов-иԥа Бородачев, абри Урыстәыла акинофонд аиҳабы, ну, генеральный директор ҳәа иахьӡуп. Усҟан днаԥшы-ааԥшны, нас усҟан Аԥсны бзианы издыруаз иоуп. Дара уи асовет ҳәынҭқарра аныҟаз акино знапы алакыз зегьы иҳараӡак рыԥсгьы хьыршьоз, абри Пицунда Дом кино ҳәа иҟан, зегь бзиа ирбоит иара уажәыгьы. Усҟан дцеит, абыржә нас ҩышықәса раԥхьа, ну, иаартны иуҳәозар, саргьы сҩызцәа ҳиҳәаҵәҟьаны, уаанӡа Москва ҳаиқәшәан, нас абри аибашьра ашьҭахь аԥсуа ҳара милаҭ кинок ҟаҳҵаратә аҭагылазаашьа, ну, шәа ибзианы ижәдыруеит, абри атехника мцахәыцәа ахәцәгьоуп цәгьала, акамерагьы, асветгьы, иара аҭагылазаашьа имоуп. Иара аҭагылазаашьа имоуп, ҩ-студиак злаҟоуҵо атехника имоуп, агьуп, убри анҳәарҳәа ҳцан ҳиҳәан, дааҳгеит, даан данахәаԥш, нас абра усҟан дрыдыркылеит Аԥсны аиҳабыра рыхьӡала Геннади Гагулиа дидикылеит, усҟан аиҳабыра абри аиҭакрақәа ыҟан егьин, нас апремиер ҿыц иаҟаз Быҭәба Беслан дидикылан егьин, нас убасҟан ажәа иҳәеит, иҟалозар, иҳәеит, ҳамҭак ҟасҵар сҭахуп, аԥсуа жәлар рзыҳәан абриаҟара зхазгаз, абриаҟара абри адгьыл асҵәҟьа, иахьа уажәраанӡагьы ари иахьны иҟоу, ишәыхьны иҟоу ахьаа, абри шәыжәлар рхьаа зҳәо, сахьаркыратә сценариак шәымазар, иара асахьаркыратә кино сааҭки бжаки ибжьаӡо иаҳгәаԥханы иҟалар, убригьы аԥара азоусыжьуеит, сара са студиала иҭысхуеит, иҳәеит. Шәазхәыци ҳәа ҳазхәыцын, нас сара издырқәоз зегьы уаз даара ҳанеицәажәаны, акино знапы алакыз егьыз, киносценариак ҳшьҭит, аха уи рыхшыҩ азымцеит, нас ари Махкамов уа аус иуеит, нас сара Махкамов Леонид Али-иԥа ара ихаҭарнакс дҟаиҵеит. Убри аҳәара ҟаиҵеит, иҟалозар Арӡынба изкны кино ҭаҳхып ҳәа. Нас иаргьы дақәшаҳаҭхеит. Нас иареи сареи ҳанеицәажәоз, Арӡынба изкны кино, нас уи шәара иҭышәххьеит, акым ҩбам, ара Минчоноки Дубински иҭырхыз уи иҟоуп, агьуп, аха Арӡынба шәара шәзы мацара акәӡам. Ҳара асовет ҳәынҭқарра дуӡӡа, аурыс жәлар, егьырҭ абри асовет ҳәынҭқарра иаднакылоз ажәларқәа зегьы рзыҳәан Арӡынба иҟаиҵаз, ҟазҵаз дмаҷуп политикак иаҳасабала, уи анаукатәы салацәажәом, иҳәеит. Убри аҟынтә ҳара ҳгәаанагара абри имҽхак закәыз, абри политикак иаҳасабала ҳшымгәыӷӡоз, ҳара иаҳзымҳәаз, ҳара ҳхаҭарнакцәа абри аҳәынҭқарра дуӡӡа еиқәырхареи, ашьа камҭәаратәы еилабго зегьы ҭынч еилабгаратәы реформак азы унаҟаҵаразы убранӡа инеигеит, аха изымхәыцит, изымӡырҩит, иара аполитикцәа 20-тәи ашықәси 21-тәи ашықәси азыҳәан, абри асовет ҳәынҭқарра иалоу зегьы рзыҳәан раԥхьа игылаз уаҵәы ҳәа дҳаԥхьаӡоит, азин ҳашәҭ, иара изы иҭаҳхуеит акино рҳәеит. Ну, ҳара ираҳҳәаз акы заҵәык иҭабуп. Акино зегьы дара рхарџьла иҭырхит, астудиа излаҭырхыз иара итәалоуп. Нас Махкамов аҷкәынцәа ицхрааит, Аслан Аҩӡбагьы, Сергеи Рутиуновгьы асценарио рыҿгьы ицхрааит. Нас ҳазынтәыкгьы ҳалшоз ала ҳавагыланы, хәыҷы-хәыҷла, маҷ-маҷла, шықәсык иназынаԥшуа аус адаҳулон, избан акәзар, анахьгьы арахьгьы еиҿыбааны, иузымҳәо рацәоуп, иуҳәар иуҭаху рацәоуп, егьиуп. Ажәакала, нас иалҵыз ҳажәлар ирбеит, нас иҵегь ирбозар акәхап. Са сыхәҭахьакала, ҳара ҳажәлар иаҳхаагаз ҳҭоурых, Арӡынба дааиаанӡагьы, Арӡынба данааигьы иаҳәо рацәоуп, алшара иуҵәҟьар дара ишырҭаху еиԥш адунеи дырбара, уи даара ус дууп. Ара, ҳәарада, еиҳарак иара раԥхьатәи ҳхада иакәын изызкыз, аха ара афильм аҿы иаарԥшын хтәылак рҭоурых. Ҳара ҳгәылацәа иҳабжьаҟазаз. Аиеи, уи азҵаараҿы, нас уи уажәы, уи ҳаналацәажәоз есымша, уи нас зегьы акалашәа ҳазынтәыкгьы нас аҭоурых зегьы иаҳдыруеит, иҟалаз зегьы иаҳбоит, егьиуеит, нас иара Арӡынба иҭоурыхгьы иҟаиҵаз зегьы, зегьы иаҳдыруеит, аха зегьы акоуп, абри Арӡынба изкны иҟоуҵозаалакгьы ҿыц ак ҟазҵаҵәҟьар зҭаху, акы зҳәар зҭахыҵәҟьоу, иҳәаратәы ҭагылазаашьа ыҟоуп. Убриаҟара дахьӡеит, убриаҟара ҟаиҵеит. Нас уи аполитика ақырҭцәеи ҳареи ҳабжьалаз, нас аурысқәа иҟарҵаз агьи, нас уи адагьы сара зегь реиҳа исгәаԥхо, дара уа ус ицызуаз, иаҳҳәап, Шаимиев адунеи зегьы еицырдыруа, Хаџьиев адунеи зегьы еицырдыруа, амни асовет ҳәынҭқарра дуӡӡа реформа зуны, урысшәала уҳәозар, реформированный союзный договор фактически был готов к подписи, абри зегь ҟазҵаз иара иоуп. Абри, нас, даргьы иџьаршьо убриоуп, 100 000-ҩык иҟаз амилаҭ хәыҷ ишәылҵыз, абри адунеи дуӡӡа рхаҿ-хаҿ зкыз аҳәынҭқарра, абри ареформа зуны еиқәырхара, абри зегь мазеины, раԥхьа дгыланы сивагылаз ыҟан, аха раԥхьа дгыланы иҟаиҵаз, абри ихы еиликааз, абри абас агәараҳәа инылкаҳа ашьаарҵәыра ҳшзалымҵуа, абри шәара ишәыхьыз, Карабах иҟалаз, абри зегь иахьа уажәраанӡагьы ажәлар иӷәӷәаны ишырнырыз, абри здыруаз иара иоуп, убри ауп иџьашьаны иҟарҵаргьы зырҭахыз. Ҳәара аҭахума, дара нас, дара Урыстәыла аганахьала иҭырхон, дара Урыстәылагьы Қырҭтәылагьы ҳаргьы иҳахьыз, абри ҿырԥшыгас ҽазныҟамлар азыҳәан, уаҵәтәи ахәыҷқәа рзыҳәан, абас акакала имццакӡакәа, еихыршәшәа, еихыршәшәа, уи абри акино нас атемп ауҭароума, аемоциа ауҭароума, убарҭ зегьы иаҟәыҵны, ахшыҩ мацара, иҟалаз мацара еиҿыршәшәа, абри рҵага шәҟәны еиԥшшәа абасшәа иҟарҵеит, сыхәҭахьакала даара ирықәҿиеит. Сара акызаҵәык нас, зегьы сзеигәырӷьо убри сахалахәыз ауп. Урыстәылатәи акинофонди Аҟәа фильм акинокомпаниеи, ари раԥхьатәи русеицуроуп, сара иахьынӡаздыруа раԥхьатәи фильмуп. Аԥхьаҟа аицәажәарақәа ыҟоума, иара аибашьра иазкны акәзаргьы, фильм аҭыхра, мамзаргьы даҽа цәажәарақәа ҳәа акрыҟоума? Абри ҩышықәса раԥхьа ҳаиҳәаны, ирҩызцәагьы ҳрыҳәаны Аԥсныҟа ианааҳгоз изааҳгаҵәҟьаз, абри аԥсуа милаҭ кино аҟаҵаразы базак аиҿкаара. Иԥыхьа исҳәеит, абаза аҟаҵара, адгьылқәа ҳамоуп, аха абаза аҟаҵара ахәцәгьыҵәҟьоуп. Убри ҳацхрааразы. Дареи ҳареи ҳзеиԥшны кинобазак абыржәы арежиссиорцәа алгоит, аоператорцәа алгоит, атехникцәа алгоит, Урыстәыла аҵара рымҵои, иаауа, анааиуа, ихцо ҭыԥк акино ахҭырхуа. Абри ауп зегь раԥхьа иргыланы, раԥхьа данааҳгазгьы, еиҳабыраны иԥылозгьы ҳазиҳәаз, иара уажәгьы ҳазиҳәо. Аха нас усшәа иҟалеит аҭагылазаашьа, уажәы Аԥсны акино, Абхазфильм Аблоҭи дызхагылоу, уа Пицунда 20 шықәса инеиҳаны, уи Аблоҭи Славик аума илшеит, убри адгьыл ихьчеит, убра аресторанқәа ҟарымҵо, астоловиа ҟарымҵо, аџьымшьы, акартош аадамырхәа уи иримҭаӡеит, ихьчаҵәҟьеит. Аха убри данааз, убри адгьыл уа игәаԥхеит, убра еицыҟаҳҵап иҳәеит, аха нас убра шьоук ҭалан, агентствақәак ҟалан, нас ацҭәақәа аныҟала иԥхаҳшьан, ҽаџьара еиаҳган, ҽаџьара иҳарбан, аха уа ианымаалаӡеит, аеропорт иазааигәоуп. Уажәы убрахь Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иара иқәшәеит, еицәажәеит, иауазар убра, нас, убраума, ҽаџьароума, иара акиностудиа база ҟауҵаратәы иахьыҟоу ихашьашәло, 300 гектар адгьыл ҳзыԥшаар, арахь ҩышықәса аамҭа ҳацәцеит. Ауаҩы игәахшәоит уигьы, аха иаҳзыԥшаар, ацәажәара ҳалагар, абри базак ҳзыҟаҵар, убри ауп сзыҳәан зегь реиҳа ихадароу, базак ҳзыҟаҵар, ҳара ҳхәыҷқәа иалган ааилак ихцо. Уажәы аҳақьым аҵара иҵо данааиуа, ахәшәтәырҭа ҟамлар дабацо? Сынтәа иалгаз аӡәык-ҩыџьак шьҭа уахь ҳнеир ҳҭахӡам, шәҳацхраа, ара ҳаагылоит рҳәеит. Иааира ихцо рымаҵәҟьаӡам. Ари ҳтелехәаԥшра, ари иҭбааны, абра акиноқәа хҭырхуа абаза ыҟан, ма ара иҟазар, ма арахь иаауан. Зегьы, зегь реиҳа са сзыҳәан абри милаҭ кино ахьыҟаҳҵо, ахәыҷқәа иахьыҟарҵо, уи шьҭа са сықәра ахьааихьоу сара иҟасҵогәам, аха ахәыҷқәа иааиуа иахьыҟарҵо базак анҳзыҟамҵа рыцҳараҵәҟьоуп. Ҳара ҳзыҳәан ақырҭцәа иҭырхуеит акино, ҳара иҳазкны Аԥсны, Қарҭ иҟоу Аԥсны ҳахьӡытәны адунеи афестивальқәа рахь иргоит. Ҳара ҳхала акино, аҳәынҭқарра, ҳҳәынҭқарра егьа хәыҷызаргьы, егьа иуадаҩзаргьы, амилаҭ кино ашьаҭа ахаҳкуа базак аныҟаҳамҵа рыцҳараҵәҟьоуп. Ҳара жәытәнатә аахыс убас Анцәа иҳаҭәеишьеит, иҳаман, иахьагьы иҳамоуп ҳазҿыԥшша, ҳаззыгәдуша, иӡыраҳгаша, ҳазлаҽхәаша аҵарауаа, аполитикцәа, аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа. Иахьазы маҷк зеилибамкаарақәа ҳамазаргьы, уаҵәы аԥеиԥш, ҳАԥсны аԥеиԥш знапы иану аҿар, абас еиԥш иҟоу афильм, аиааира згаз идрама, ҳара ҳаруаа реиҳабы, «Страсти по Владиславу» ҳәа, иҟоуп аҩымҭақәагьы, иара раԥхьатәи ҳхада изкны. Абарҭ рыла ҳҿар ҳзааӡар, сара сгәы иаанагоит, иҳалшап ҳәа аҿар реиҵааӡара. Ну, Владислав Арӡынба, Лео Касланӡиа ҳәа актиор дуӡӡа даҟан, дыбгәалашәо, сыздыруам, уи егьараан исҳәон. Абри апиесақәа анырҩлак, аспектакльқәа анаҟарҵлак, ну, иԥсыҽуан ибла, абаба, ауаҩы дыссоуп, иҟаиҵо зегь ссоуп, иҳәон. Ауаҩы дузароуп, хшыҩлеи гәаҭалеи аҵара имамзар, арҭ хӡыргаҵас, нас, ани ахаԥшьагаратә ҟазҵо урҭ рхыԥхьаӡара рацәоуп, ианакәызаалак аҟазара злам. Изхысҳәаауа, Владислав Арӡынба изкны ну, акык-ҩбак Гәыгәыца Ҷыкырԥҳаи саргьы ҳанзлагалак зегьы шаҟа ҟәҵаҟәра убриаҟара иҵаулоуп, убриаҟара шәганк амоуп, убриаҟара дахьӡеит уи ауаҩ. Ари ҿырԥшыгас иҟаҵара, ари уажә дынцәаны Ленини Сталини реиԥш акәымкәа, ҳдоуҳа, Владислав ус аамҭа ҟалеит, иара асовет ҳәынҭқарра еилыбгон акәымзар, аполитика уахь днарышьҭӡомызт, уа итәаз уа итәазаауан. Уи аамҭа ус иҟалан, дмааирада ԥсыхәа рмоузт, зегь ақәшаҳаҭханы дааргт акәымзар, аха ари нас аҵара уаҩы зегьы ирыцку амилаҭ хәыҷқәа рзыҳәан, сара сзыҳәан адунеи аҿы, адунеи нас издыруа хәыҷы аҿы зегь реиҳа иҟадараны иҟаиҵаз адоуҳаи, адырреи, ачҳареи, аҟәышреи, нас иақәнаго аҵареи, абарҭ еидҳәаланы зегь ныҟәигацәҟьон, зегь имаҵәҟьан. Уи ауп зегь зидгылоз, уи ауп убри иахьа егьа ҳаиҿаԥшны, иарбан зҵааразаалак иахьа еимактәыс иҳамоу, аиҳабыра ҭыԥқәа роума, амилаҭ ҟазароума, зегьы шыҟоуҵаша иреиҳәеит. Амала изхьаԥштәуп. Ҳаангыланы ҳаҩуа, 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 аибафара ҳаҿуп, зны аибарҽхәара ҳаҿуп, нас аибафара ҳаҿуп. Абри, абра ҳҭагьежьуа, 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 ҳҭахашәа ҳаҟоуп уажәы. Абри ҳҭыҵразы ҳҭызго иара иоуп, иара иԥсы сакәыхшоуп дшыҟамгьы, ииҳәазгьы, иҟаиҵазгьы, аҟазаразгьы ииҳәазгьы, абызшәа азыҳәан ииҳәазгьы, аполитика азыҳәангьы ииҳәазгьы, абри ҳхаҿы, ҳгәаҿы иааир ҿырԥшыганы даныҟала, ҳаԥхьа аԥеиԥш бзиа ҳауҵәҟьоит. Анцәа иҳаҭәеишьааит зегьы. Анцәа иҳәаат. Хаҭала, шәара шәзын, Владислав Арӡынба дызлалышәкаауа, дызлашәзааигәо иаҳарак иҷыдарақәа арбану? Иџьоушьаша, иԥсы злаҭаз зегь рыла ижәлари иԥсадгьыли бзиа ирбон, бзиа ибон. Убри ианыҟамла, ҳара абӷеиҵыҵра ҳауӡом акы. Ҩба, дызлацәажәоз зегьы адунеи ахьынӡанаӡааӡо аҭоурыхи иахьатәи уаҵәтәи амши адҳәаланы идырҵәҟьон, еиныбааланы идыруан. Ауаҩы аполитикагьы аҟазара иаҿугьы иҟаиҵо абарҭ иацтәигьы иахьатәигьы уаҵәтәигьы еиныбааланы гьамала имнырыр, ажәала изымҳәаргьы, иҟаиҵо зегь башоуп. Ус хахьла абри шоуҵас, ҽырбагаҵас егьи аҟазараҿоума, аполитикаҿоума, аекономикаҿоума, абри иахьа хаала ааҭганы акралаҳфоит ҳәа ҳазҿу ҳанаҟәымҵ, Владислав инҭкааны ишидыруаз, уахгьы-ҽынгьы џьара зҵаарак уаҵәы ицәыригауа иубарҭан, уахгьы-ҽынгьы абри ицәыригаанӡа дшазхәыцуаз, ишеиликаауаз идырны, зегь реиҳа аԥсуаа акызаҵәык ҳара иҟаҳҵараны иҳахәҭоу, ҳхәыҷқәагьы идҳарбаша акызаҵәык, Владислав иаҳирбаз аҵара ҳҵароуп, аус ҳауроуп. Абарҭ аҩ-зҵаарак анҳзыҟаҵа, аполитикцәагьы ҳауеит, аҟазараҿгьы ҳауеит, убарҭ анҳзыҟамҵа, ой, саҭамыз, аха аполитикаҿ акәзаат, аекономикаҿ акәзаат, еиҳарак аҟазараҿы, адоуҳа иадҳәалаҿ акәзаат, иазыҟаҵам ауаа рацәаны, абри дара зегь ҟарҵашашәагьы ражәа дуқәа рацәаны иҟарҵоз зегьы ԥсуаауп иҟарҵаат, аха уи агьаанагаӡом ҳҳәынҭқарразы, уи агьаанагаӡом зқьышықәсала ҳабацәа, ҳабдуцәа еиқәдырхаз ҳадгьыл азы. Ҳацәцароуп, са сгәы иаанагоит, абри Владислав иҿырԥшыгас абыржәы дҟаҵаны абри афильм, абас, абригьы, нас даҽакгьы, уаҵәашьҭахь асахьа аартыроуп, фильм иир, асценари иир, агәра шәсыргоит, аԥарагьы шыҟало, агьи иара акиногьы шышьҭаҳхуа. Уи асценари иҩыроуп, аӡәы иҩыроуп. Убарҭ зегьы аныҟала, абри иныҟәигоз иаԥсуараҵәҟьа, иаԥсуара иныҟәигоз, шьала-дала иаԥсуара иныҟәигоз, абри иахылҵуаз ацәаҩа зегь ҳаҩнуҵҟа ҳҿар иаҳзрыларҵәар, ҳара иаҳхамышҭыр, нас ҳбызшәа ҳхамышҭыр, сара агәра сыргоит, ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа ҳауеит. Уи нас уажә иахьа сара усшәа зегь ыҟамшәа сгәы иабоит, аха уи нас сықәра хааихьоу акәхап, аҿар ссир ыҟоуп. Аҿар ыҟаҵәҟьоуп, абри иуҳәоз зегь зыдызкылаха раҳәашьа, рыҭашьа. Ҳара ианакәызаалакгьы рыцҳара дуқәа ҳақәшәахьан, зқьышықәсала есымшагьы ҳаиааиуан, сгәы иаанагоит, ҳаиааиуеит ҳәа. Владислав иԥсы сакәыхшоуп, сара зегь реиҳа иарбанзаалак абри изкны акы ҳанзалагалак сҩызцәеи сареи, убриаҟара иманшәалахоит, убриаҟара агәаҳәара унаҭоит убри изкны акы аҟаҵара, убриаҟара иугәырԥхоит иара дшыҟамгьы. Уи иҟамзаара иаҳагьы арахь ицәеижь ыҟаӡам, аха идоуҳа еснагь иаҳныруеит, имҩақәҵагахоит. Иҭабуп идуӡӡан ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, иҭабуп, иҭабуп. Шәнапы злаку аусқәа зегьы рҿы ишәзеиӷьасшьоит арҿиаратә Иҭабуп, қәҿиарақәа. Иҭабуп, амшьҭыбзиа, амшьҭыбзиа шәымазаат, аус бзиа Анцәа иҳаиҭаат зегьы, иҭабуп, иҭабуп. Бзиараз. Аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.